Komið þið sæl. Í þessum síðasta fyrirlestri í námskeiðinu forvitun þá ætlum við að fjalla skipanaham og svo kallum makefiles. Við rættum það mjög snemma í námskeiðinu að það væri raunverulega líf fyrir utan GUI þýðingarkerfi, þar að segja code blocks. Og í ákveðnum tilvikum þyrftu menn að geta þýtt forrit fyrir utan þróunarumhverfið. Við getum til dæmis ímyndað okkur að þegar verið að skrifa mjög stór kerfi sem samanstendur af mjög mörgum skrám, þá getur verið þægilegt að þurfi ekki endilega að þýða alltaf keisluskrána að búa til keisluskrá innan í þróunar umhverfinu. Heldur gæti verið gott að geta gert það fyrir utan. Annað dæmi sem mjög algengt, það að fá til dæmis source-kóða, frumkóða af kerfi annað staða frá, til dæmis sem hann gæti verið að hlaða niður einhverju kerfi og þurft að þýða það á eigin í eigin umhverfi. Við getum ímynda okkur til dæmis C++ kóða sem að á að ganga bæði undir Windows eða Linux og á einhverju vefsíðu þar maður frumkóðan getur maður hlaði niður frumkóðanum og hvað sem maður er með Windows stýrikerfi eða Linux stýrikerfi og þýttan síðan á eigin vél. Nú ef maður ætlar að gera það þá myndum að væntalega ekki opna eitthvað þróunar umhverfi og hlaða öllum skrám þarinn og þýða það þarinni heldur þýða það í skipana ham og þá er spurningin hvernig er einfalt að gera það. Ef við tökum dæmi af þessu klasa Digital Time sem vorum að skoða síðast þá inniheldur hann þrjár skrár sem heita dtime.h sem er þetta þessi interface skrá eða skilin, það er dtime.cpp sem er útfæslu skráin eða implementation skrá og svo er það main.cpp sem kallast application file eða aðalforritið okkar og við sáum dæmi síðast það að við getum einmitt þýtt þessa skrá sérstaklega og linkað síðan niðurstöðuna og búið til eina keisluskrá út úr því. Nú hvernig gerum við þetta fyrir utan þróunarumhverfi sjálft? Við getum tekið dæmi. Hér ég búin að opna command-glugga og hérna ég stattur einhverju möppu þar sem að Digital Time klassin er útfæslan á honum. Nú, það þýði það að ég til dæmis með dtime.cpp í þessari möppu og ég með main.cpp og ég líka með dtime.h í þessari möppu. Nú, ef ég ætla mér að þýða núna þessar CPP skrár, þá gæti ég kallað á GP+ þýðandan. Sagt honum ég vilja þýða, það er mínus C, ég ætla að þýða frumkóða og nafnið er dtime.cpp. Og ég fengi enga villumeldingu þar frá þýðandan þar segja að allt er í fína. Til þess að geta gert þetta í skipana ham þá þarf G++ sem að fylgir code blocks að vera í svo kallum path og það er nú hlutu sem við fórum yfir fyrst á önninni. Þá kannski fyrsta spurningin hérna, hvað kemur út úr þessari þýðingu? Já, þegar að þýðandinn þýðir svona einstaka
C++ skrá, þá verður til vélmálskóði og hann er geymdur í skrá sem að hefur sama nafn og uppalega skrá nema með endingunni O. Þannig að hér á að vera til skrá sem heitir dtime.o sem að hér sést. Þannig að þetta er svo kvöldlega object skrá, vélamáls útgáfan af dtime.cpp. Nú á þessu stíð er þá bara búin að þýða dtime.cpp og nú þarf ég að þýða aðalforritið sem heitir main.cpp. Þannig að nú geti þýtt það og allt í fína með það, enga villumeldingar. Og þá verður til main.skrá, main.ro sem er þá object skráin fyrir main. Og þá sjáum við hérna, ég á bæði dtime.ro og main.ro í þessari möppu. Á þessu stigi er ég ekki búin að búa til keisluskrána. Ég hef eingöngu búið til vélamálsútgáfurnar eða tvær object skrár fyrir dtime.cpp annars vegar og main.cpp annars vegar og þær hafa semst þetta nafn.o eftir nafni.o. Nú til þess að búa síðan þá til keisluskrána þá kalla ég aftur á G++ þýðandan og segja honum að nú eigi ég tvær object skrár sem er main.ro og dtime.ro og hann eigi að búa til keisluskrá, ég gerði það með mínus o fyrir output og ég ætla að kalla bara main.exe. Það sem gerist núna er þá að þessar tvær vélamálsskrár main.ro og dtime.ro þær eru linkaðar saman og búin til ein keisluskrá út úr þeim. Engi vill að þar og þá sjáðu þið hérna að ég á núna skrá sem heitir main.exe sem að er þá keisluskráin sem að ég get keist beint. Þannig ég gæti núna sagt main og þá fæ ég nákvæmlega upp sem að við fengum þegar við skoðum þennan klasa í fyrirlestri. Nú keirir aðalforritið. Þannig að skrifast á skjáin, let's play a time game, let's pretend the hour has just changed, you may write midnight as either 0 or 24, but I will always write it as 0. Enter the hour as a number, segjum við sláin hérna 10, þá kemur you enter 10:00, 50 minutes later the time will be 10:15, and 2 hours and 50 minutes after that the time will be 12:30. Þannig að allt er í fína hérna, forritið keirir eins og ætlast það til og er í samræmi með það sem við sáum síðast. Og þetta er þá dæmið það hvernig við gætum þýtt og linka saman. Við gætum þýtt frumkóða í okkar tilviki dtime.cpp og main.cpp og linka það svo saman til að búa til executable skrá eða keisluskrá í lokin. Og takkið eftir, við erum að gera þetta fyrir utan þróun og umhverju sjálft. Nú, ef að við værum að skrifa hér mjög stórt forritunarkerfi og værum til dæmis með 10 klasaskrár, ég hefði 50 klasaskrár, sjálfstæða klasa og síðan eitt aðalforrit sem að nýti sér hina mismunandi klasa, þá væri dáldið erfitt fyrir okkur að þurfa að gera þetta í skipanaham í fyrir hver einustu skrá. Þannig við þyrftum að keyra G++ skipununa G++ mínus C til dæmis dtime.cpp og gera þetta kannski 10 sinnum fyrir hvert klasa eða 50 sinnum ef við erum með 50 klasa. Og auðvitað þyrftum við ekki að gera þetta nema að viðkomandi frumkóði hafi breyst. En þá er spurningin hvernig vitum við hvort að frumkvöðun hefur breyst eða ekki. Það til þeim leið og einn af kostum þess að brjóta forrit upp í sjálfstæðar forritunar einingar sem hættir að þýða sérstaklega er einmitt að það dugar að þýða það einu sinni. En það gengur auðvitað eingöngu
ef að viðkomandi forritunarkóða er ekki breytt um leið og einhvern tilteknum klasa er breytt þá þarf ég auðvitað þýðan upp á nýtt og þá spurningin hvernig veit maður sá sem að þróa kerfið sá sem að búa til aðalforrit eða keisluskrá hvernig veit hann hvaða klasi hefur breyst og til þess að hjálpa manni við þessa automatísku eða gera þetta á svona automatískan hátt þá til eitthvað sem heitir Makefiles og það það sem við skulum kíkja á núna hérna ég komin með skrá sem í sömu möppu og Digital Time 2 klasin og þessi skrá heitir einfaldlega Makefile við sjáum það hérna efst í slóðinni þeir Digital Time 2 möppunni og heitir Makefile. Hvað inniheldur hún? Já, hún inniheldur enda skipani sem við ættum nú að kannast við. Þetta nú skipinu sem ég gerði áðan úti í command glugganum. Hérna önnur skipun og hérna svo þriðja. Til þess að skilja nákvæmlega hvað gerist hér í þessari Makefile eða Makeskrá þá þurfið þið að kíkja á tiltekna vefsíður sem að skýra þetta út ég mun síðan skýra þetta út hérna lauslega á eftir en ég ætla að sína eitthvað fyrst vefsíðuna ég búin að setja inn á vef námskeiðsins hlekk á hérna Make fyrir Windows athugið að Make kemur sjálfkrafa fyrir Linux umhverfið þannig að það er ekki að setja neitt sérstaklega upp en í Windows þá þarf maður að installera svona Make Utility og þetta eitt möguleikin það að installera hérna GNU Make og það sem þyrstu þá að gera að fara hérna í gegnum setup velja hérna setup og installa þessu hjá ykkur og síðan að passa það að til þess að geta nota make pakkan út í command glugga að setja þá path á réttan stað skulum sjá hvort að ég sé búin að setja pathinn hjá mér þetta fer maður í control panel system advanced system settings environment variables hérna var eitthvað sem hétt path hérna ég búin að setja í pathinn hjá mér slóð á þá möppu sem að geymir make forritið eftir að ég búin að installera make hjá mér þá hef ég sett þetta í path cprogramfiles gnuvin32/bin sem að gera mér þá kleift að skrifa bara make úti í command glugga við erum að vísa ekki að sé hvað make gerir en þessi path er nauðsynlegur til þess að hægt sé að til þess að Windows finni hvar make forritið það sem sagt geymt hérna í cprogramfiles gnuvin32/bin eftir að þeir eru búin að installera make forritinu á Windows vélinni ykkar en aftur endurtöki ef við erum í Linux þá kemur þetta þá er ekkert sem þið þurfa að gera make er bara hluti af Linux stýrikerfinu nú til þess að fræðast make
þá setti ég bendi ég ykkur að vísa ykkur á tiltekna slóð sem einu auðvitað af mörgum mögulegum þessi slóð hérna inn í kennsluáætluninni Nú, ekki gengur það reyndar Nú, við farið ykkur auka karakterra með Það þessi slóð hérna sem að sést í brásetnum og hérna fjallað makefile á mjög hérna svona læsilegan máta þannig ég hveti ykkur til þess að lesa þetta hérna farið í separate compilation hvernig á að þýða CPP file eins og við vorum að skoða og svo ég talað makeskrár og ég ætla að láta ykkur lesa þennan texta í stað þess að vera að fara yfir þetta hérna sjálfur og fara hoppa bara beint í makeskrána sjálfa og skýra hana út hvað það sem að þarf að hafa í makeskrá og hvernig makeskrán notuð Nú makeskrá byggð upp á því sem kallast target eða targets og dependencies þannig að það sem við sjáum hérna lengst til vinstri í upphafi línu það er það er svo kallað target hérna target sem heitir main hérna annan target sem heitir main.ro og þriða target sem heitir dtime.ro sérhverju targeti fylgir síðan það sem heitir dependency þar að segja þetta target sem heitir main það háð targeti sem heitir main.ro og öðru targeti sem heitir dtime.ro ef við skoðum main.ro sem nafn á targeti þá það háð dtime.h og main.cpp og dtime.ro síðan háð skrá sem heitir dtime.h og dtime.cpp þannig að við sjáum að það verum eitthvað sem heitir target lengst til vinstri í línunni, verum síðan með dependency og þar fyrir neðan og það þarf að passa sá því að vera með eitt tab hérna á milli, gera eitt tab, þá skipunin sem á að keyra, það að segja hvað maður vill framkvæma. Nú, hvað þýðir þetta að vera með dependency? Sko þetta target dtime.ro það eða við getum öllu alltaf sagt skipunin sem að tengist þessu targeti hún eingöngu keyrð ef að dtime.h eða dtime.cpp hefur breyst leið og þessi tvö önnur hvort þessara skráa hefur breyst þá keyrist þessi skipun hérna. Og þessi skipun, jú, þetta skipunin sem að við keyrðum út í stýrikerfinu út í komaglugganum áðan, þetta þýðir dtime.cpp skrána og út úr því kemur dtime.ro. Og þarna sjáum við þá þetta sem ég var að tala áðan að hvernig við áttum okkur á því hvort að tiltekin skrá hefur breyst já make forritið, það sér það með því að nýta sér þessi dependencies, leið og dtime.h breytist eða dtime.cpp þá mun þessi tiltekna skipun verða keyrð sem að þýðir dtime.cpp skrána upp á nýtt sambærilegt hérna við main.ro ef að dtime.h breytist eða main.cpp breytist og þá þýðist upp á nýtt main.cpp skráin munið að sko main.cpp inkludera dtime.h að þess vegna sem að hluti af dependency fyrir main einmitt dtime.h nú aðal targeti hér sem fyrsta targetið þar segir ja
athugum athugum þessi target main.ro og dtime.ro sjáum hvort að það þurfi að keyra þýðandan upp á nýtt fyrir þessi tvö target hérna og í lokin keyrum þessa skipun hérna sem að við keyrðum út í koma glugga á þann þar að segja að tökum main.ro og dtime.ro og linkum þau saman til að búa til eina executable ská sem heitir main hérna ég ætti nú kannski að hafa hérna main.exe eða það verður neyð, fyrir ekki, það verður sjálfkrafa til skrá sem heitir .exe, ég þarf ekki að spesifikera það þannig að við skulum prófa þetta núna hérna ég á sama stað og áður og núna get ég sagt make þá mun make forritið sjálfkrafa leita að skrá sem heitir makefile og ef hún finnur hana þá mun hún nota hana til þess að og framkvæma það skipanir sem koma fram í henni þannig sjáum við þið að eina sem var keyrt var þessi skipun sem að linkaði saman main.ro og dtm.ro og út úr því kom ská sem heitir main.exe vantarlega já, main.exe hérna sé ég að tímastimpilin á henni er annar en áður þannig að main.exe var búin til upp á nýtt og takiði eftir í að þessi hérna, hvorki þessi skipun sem að þýði main.cpp skána eða þessi skipun sem að þýði dtime.cpp skána var keyrð vegna þess að hvorki dtime.h nýja main.cpp höfðu breyst frá því síðast að ég þýtti þar hvernig veit kerfið að þessi skár hefur ekki breyst ég vænt alveg vegna þess að það ber saman til dæmis ber saman hér punktur tímastimpilin á milli main.cpp og main.o optisk skáin sem var búin til síðast nú ef að ég breyti einhverju hérna nú komin inn í Koblos aftur segjum að ég breyti dtime eða dtime.cpp og sláu bara hérna inn eitthvað space breyti því svo tilbaka og seifa þessari skrá keyri make aftur þá sjáum við hvað gerist að núna vegna þess að dtime.cpp breyttist ég breyti því sjálfur breyti þeirri skrá sjálfur þá keyrist í makefælni, make skránni förum aftur inn í make skrána þessi hérna lína þessi skipun, vegna þess að dtime.cpp hafði breyst og þetta var keyrt áður en að reynt var að linka saman þessa tvær object skrár vegna þessum leið og dtime.cpp er þýtt, þá verður til á ný dtime.o þannig að það þarf að passa að ég mitt að gera þetta í réttri röð og hérna er rétta röðin framkvæmt við getum prófa hérna að síðustu eitt testi viðbóti ef við breyti þessari skrá aftur og main skráni og keyri make þá keyrist fyrst þýðingin á main að því að hafi breytt main síðan þýðingin á dtime.cpp
og lokum linkan og saman objektskárnar 2 og skrifar út í main.exe. Þannig að ég ætla sjálf sér ekki að fara neitt frekar í Make Utility hér í þessu námskeiði. En vildi bara kynna þetta fyrir ykkur vegna þess að þetta mjög mikilvægt tæki að kunna á og geta skrifað Make skrár. Sérstaklega þegar að maður er að vinna í mjög stórum forritunarverkefnum. Og eins og ég sagði áðan að það er algengt að maður hlaði niður frumkóða frá einhverjum öðrum og þurfa að þýða hjá sér og í þeim tilvikum er mjög algengt að make-skrá komi mitt með skrá sem heitir make-file og ef eitthvað kemur upp á í þýðingunni einhver vandamál þá getur verið gott að kunna einmitt að skilja hver uppbygging á make-file er til þess að geta leiðir eftir vandamálið. En endilega lesiði þessa vefsíðu, þennan tutorial make-skrá. Látum þetta þá duga.